वहीं यूक्रेन के पूचाश कस्बे में रूसी की मुबैना बर्बरियत और खूनी कत्लेआम की आलमी बिरादरी ने सख्त अल्फाज में मजम्मत की है। अक़वाम मुत्तहिदा, यूरोपीय यूनियन ने फ्रांस और पोलैंड ने इसमें जांच की मांग की है। उनका कहना है कि रूस के खिलाफ कत्लेआम के शवाहिद मौजूद हैं और जिसने भी ऐसा किया उसे जवाबदेह बनाया जाएगा। Of civilians lying dead on the streets and in improvised graves in the town of Bucha in Ukraine are horrifying. Reports emerging from this and other areas raise serious and disturbing questions about possible war crimes, grave breaches of international humanitarian law, and serious violations of international human rights law. It's essential that all bodies are identified, including those that need to be exhumed, so that victims' families can be informed and the exact cause of death established. And all measures should be taken to preserve evidence. The European Union condemns in the strongest possible terms the reported atrocities committed by Russian occupation forces in a number of Ukrainian towns and cities such as Bucha and others. Yet again, the Kremlin is showing its true face, targeting, murdering civilians, destroying civilian infrastructure, violating international humanitarian law and committing war crimes. The Russian authorities are responsible for these crimes, for these violations, and the perpetrators of all these violations and war crimes will be held accountable. And also the government officials and military leaders will be held accountable. Et je pense qu'on est tous extrêmement choqués et nous l'avons condamné avec la plus grande fermeté. Deuxièmement, il est clair qu'il y a des indices aujourd'hui très clairs de crimes de guerre. C'est l'armée russe qui était à Boutcha. Et donc nous avons d'ailleurs marqué notre disponibilité aux autorités ukrainiennes de les assister dans les enquêtes qu'elles sont en train de faire. La justice internationale doit passer. Et donc celles et ceux qui ont été à l'origine de ces crimes devront en répondre. Ce qui vient de se passer à Boutcha impose un nouveau train de sanctions et des mesures très claires. Donc nous allons nous coordonner avec nos partenaires européens, en particulier avec l'Allemagne, mais nous allons prendre des mesures individuelles supplémentaires. Et moi je suis favorable à ce qu'on ait un train de sanctions et qu'en particulier déjà sur le charbon et le pétrole, dont on sait qu'ils sont particulièrement douloureux, on puisse agir. Te krwawe masakry, których dopuszczają się Rosjanie, rosyjscy żołnierze zasługują na nazwanie ich po imieniu. To jest ludobójstwo. Kiedy patrzymy na to, co się dzieje, kiedy patrzymy na te straszne zbrodnie na kobietach, na dzieciach, na całych rodzinach, to ten nasz krzyk powinien być jeszcze głośniejszy. Bucza, Irpień, Hostomel, Motyzin to nazwy miejscowości, które każdy z nas zapamięta pewnie do końca życia. Rosjanie dopuścili się zbrodni wyjątkowych, zbrodni ludobójstwa.